Urakwiye kumenya neza amahigwe yawe, hanyuma ukayabamwo. Erega hari igihe umuntu ataba mu bintu agahomba kubera atabimenye. Matayo igice c'indwi umurongo w'indwi haravuga ngo: "Musabe muzohabwa, murondere muzoronka, muramutse muzokugururirwa." Akambere kamfashije, urashobora kuronka amahirwe kubwo kurondera no kubona twaremerewe gusaba tugahabwa, kurondera tukaronka, kudodora tukugururirwa n'amahirwe. Haleluya! Amahirwe rero yawe arashobora guca mu nzira yo kurondera, mu nzira yo gusaba. Ni amahirwe aruta yuko umuvyeyi akubwira ati: "Mwana, igihe cyose uzoza kunsaba nzoguha." Reka n'Uhoraho nyene yabivuze. Jewe umwana kumwemerera ngo igihe cyose azoza kunsaba ikintu nzomuha, nobyemera natinya. Ariko Yesu yaravuze ngo musabe. Yavuze ngo dusabehe kwa Papa wo mu ijuru. "Nimwasaba mu izina ryanje muzohabwa, nimwarondera muzoronka, nimwadodora muzokugururirwa." Ayo n'amahirwe. Rondera bisigura ngo ntukwiye kwicara, urakwiye kurondera. Hariho amahirwe rero turonka muri iyi nzira yo kurondera, tukarondera, tugakora, hanyuma Imana ikaduha impembo ikwiranye n'ibyo twakoze. Haleluya! Hariho amahirwe uzoronka kubera warondeye, wateye intambuko. Nk'ayo n'amahirwe umuvyeyi wo mu ijuru, Data wa twese, yaduhaye ngo nitwarondera tuzoronka. Mugabo hariho abatarondera.